Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya saya ingin memperkenalkan diri dulu. Nama saya Odi Rizky Sabani dengan NIM 19.01.015.059. Sebelum itu saya ingin berterima kasih kepada Pak Iksan Adiasa selaku dosen saya. Dan saya juga berterima kasih karena sudah diberikan tugas pengganti dari tugas yang saya telah mengumpulkan kemarin. Untuk tugas yang baru ini yaitu mereview jurnal internasional yang untuk tugas kali ini yaitu mereview jurnal internasional yang sama dengan yang kemarin tetapi dengan full bahasa Inggris. Mohon maaf sebelumnya mungkin bahasa Inggris saya kurang jelas atau masih kurang dimengerti, tapi insya Allah saya usahakan. Sebelumnya saya ingin mengetahui untuk memberitahukan untuk judulnya yaitu penurunan integrasi kontrol atensi top down dan bottom up di orang dewasa yang lebih tua dengan gangguan kognitif ringan. Itu judulnya menurut bahasa Indonesia. Sebelumnya saya ingin menjelaskan dulu untuk bahasa Indonesianya tentang MCL. Individu gangguan kognitif ringan atau biasa disebut dengan MCL bertujuan untuk diarahkan top down dan memiliki stimulus dengan perhatian dari bawah sampai ke atas. Nah, untuk kali ini ada 30 orang tua dewasa dengan MCL dan 30 kontrol sehat atau biasa disebut dengan HC. Dengan HC yang cocok secara demografis ketika orang melakukan tugas pengambilan keputusan yang seketika. Nah, untuk kali ini hasil menunjukkan bahwa peserta dengan MCL terganggu di informasi yang tidak relevan dengan tugas yang kognitif yang lebih rendah, sementara di beban bahwa mereka tinggi, mereka mungkin mengalami penghambatan pasif pada pemrosesan bottom up yang tidak relevan dengan tugas. Nah, untuk kesimpulannya menunjukkan bahwa orang dewasa lebih tua dengan MCL cenderung mengalami perubahan dalam interaksi antara top down dengan. Sekarang saya akan menggunakan bahasa Inggrisnya full bahasa Inggris. Mungkin kurang jelas atau enggak jelas, Pak. Mungkin bisa dimaklumi karena saya juga masih belajar, Pak. Deadline in the integration of top down and bottom up attention control in older adults with mild cognitive impairment. Impairment atau MCL have definition in goals direct top down and bottom up stimulus driven attention control. However, it remains unclear whether and how the interaction between the two processes are altered in the individuals with MCL. We collected electroholographic data. Okay, next. EEG of 30 elderly adults with MCL and 30 demographically mentally healthy control atau HC. When the performance picture definitions market text in which we manipulate the cognitive load involved in top-down results are surprise. More involved in asking bottom up that are not relevant to the text. We found significant group definitions is in the result suggests that participants with MCL were
decided by information with the text under law cognitive load. When under high cognitive load burden, they may experience passive in button when within bottom up irrelevant tasks due to result exhaust. In the uh, in the addition, altered international in the MCL group overson scores at attention stake and result anxiety. The that integration of down and bottom up attention control in older adults with mid cognitive impairment. Individuals with mid cognitive impairment or MCL have deficit in top-down goals, direction, attention, control, and stimulus direction, bottom-up attention control, and are significant group differences in the interaction between top-down and top-up process. The results suggest that participants with MCL are decided by text improvements, information load, cognitive load. While under high load, they may experience passive inhibition and text relevant underload due to attention defense. In the addition, the altered interactions of observed in the MCL group assert of the selective attention and uncertainty state. However, because of the single factor design applied in the classroom practicing in the Gaffes race to cognitive convert later is known about when other the interaction bottom down and bottom up attention control in older admin MCL. The results of manipulation the cognitive load. The interaction of war reception by the RT or oddball standard with attention at high cognitive load rather than low load. In this study, we asked MVT and resultant older adults with MCL in demography maintenance holder control in investigation change in the interaction between top down and bottom up progress exhibited in individuals with MCL. We applied electropography or EEG with high improvement result and analyzed events associated parliament or ERP and SLAP ERP microstate to bottom up present and implementability to determine when individuals processing stake with MCL with so a deficit in the interaction between top down and bottom up process. Our results in the text that older adults with MCL are likely to experience alteration in the integration between top-down and bottom-up attentional control. The fair to implementally address silent texting elephant interpreter under low cognitive load, forecasting and distributing definition on the top-down and down progressing of the relevant information with underhit cognitive load to the mass suppression distribution sample, but because attentional results are the echo. The findings represented by ARPS and ARP microstats suggests that the altered interaction between top-down and bottom-up
attentional control accosting at the stake of selective attention and unicerity reduction. Sorry if my English is not fluent. Okay, thank you for your. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.